Jindah, lu. Ada apa, Bang? Tidur baik. Bang PT nih. Oh, lagi dah. Gue mau tidur. Nungguin teh air kagak jelas. Alhamdulillah puasa tinggal 5 hari lagi. Hidup masih begini-gini aja ini. Mana THR belum turun. Tahu THR apa THR? Tahu dah. Hidup begini amat kayaknya. Mana bocah belum beli baju lebaran. Udah 5 hari. Gimana ceritanya ini? THR belum turun. Aduh. Mumpung ada sampingan, kerjain sampingan lah. Yang penting ada hasil. THR belum turun. Ini orang macul sendirian nih. Mana ini? Si Toing. Toing. Ing. Mana ya? Orang mau temenin kayak caranya. Orang lagi macul. Orang puasa suruh macul. Aduh. Masih tahu nggak nongol. Mana sih bocah ya? Kan nggak enak banget ini begini. Mana? Puasa, macul. Mana belum dapat THR. THR mana THR ini mau puasa? Ngomong-ngomong, udah sebulan pohon kangkung kagak gede-gede, bantet amat ini kangkung. Ya Allah, ya Robi. Harusnya sebulan udah ngerasin panen ini. Kagak gede-gede kangkung. Gimana ceritanya ini? Ini gara-gara si Toing ini, kagak disiram. Mentannya kelang-kelang banget lagi. Aduh. Rumput alang-alangnya belum cabutin ya. Ya Toing, ya Tong. Lu gimana sih Tong, Tong? Tiap hari main ke kebun. Pohonan kayak lihat. Ini namanya pohon udah pada berakar. Siram kayak cara gua. Main doang tiap hari ke sawah. Nyiramnya kagak. Pantesan pohonan gua kagak gede-gede. Ini kagak nyayur urusan. Ini gimana mau jual ke pasar bantet begini? Aduh. Ini ceret mana lagi ceret ya? Ambil ceret dulu dah. Menyiram angguran. Ceret dulu dah. Aduh. Si gara-gara si Toing ini. Toing. Ini nih kalau kerja sendiri. Toing. Ing. Mana sih bocah? Toing. Iya. Toing. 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 Siapa sih manggil-manggil? Nggak tahu apa ya, kepala gue lagi puyeng mikirin THR yang belum turun. Gini hari udah pengen lebaran lagi. Siapa sih? Yang gue tidur lagi tawan. Kepala gue puyeng juga. Astagfirullahaladzim dah, lu. Ada apa bang? Tidur baik. Bang PT nih? Oh PRT. Ada apa? Ngapa tidur mulu? Nggak ngeliat gue lagi macul, bantuin kayak apa kek? Ya macul tinggal urusan macul. Emang apa tidur aja seharian? Kalau gue puyeng. Hah? Puyeng. Puyeng apa? Anak ngomong kalau udah minta mulu, brek-brekan mulu, minta baju sono sini. Bintu. Beliin ngapa? Lu minta kan babanya. Duit dari mana? Lah, gajian belum, THR belum. Emang belum turun THR? Turun dari mana? Ya kali. Ini namanya duit ini kagak kukuruyuk. Sama gue juga belum. THR gue belum turun, THR juga kagak ada. Ya. Mana tenggorokan kering banget. Mau puasa, mau buka juga belum kelihatan. Ini urusan repot nih. Macul, gue macul dewekan baik. Macul tinggal macul satu. Tidur gua sendirian, enak-enak. Emang belum turun juga. Ya kalau turun mah enak, kita udah pakai celana yang baru, kita baju yang baru. Baju lebaran bang, buat lebaran buat dipakai. Sama. Gue juga ini ya elah elah. Ini gimana ya? Lebaran tinggal berapa hari lagi? 5 hari lagi. Coba itu 5 hari lagi kita udah nggak. Kapan dicoba? Coba 5 hari lagi belum beli apa-apa, sama belum turun juga. Bos mana bos? Bos siapa? Bosan hidup tuh orang. Bosan hidup. Gaji. Kagak mikirin anak buah kali. Sebenarnya kita digaji nggak sih? Ah udah. Yang namanya orang kerja mah harusnya dapat tunjangan. Iya. Lebaran 5 hari lagi mau lebaran, bocah mau beli baju belum kebeli. Terus gimana nih ceritanya? Apa kita nengokin tuh si bos? Nengokin mana? Minta gaji sama THR. Ya kan urusannya kan kita nggak minta transfer biasanya. Transfer orang ATM-nya kagak ada, gimana mentransfer coba itu? ATM nggak dibikinin. Orang kagak datang, gimana urusannya? Jadi lu belum turun juga? Ya sama, ya sama gue belum turun. Ya berderitaan lu sama gua ya. Lah, 11-12 namanya. Sama teh, nggak dapet juga. Ya. Buset ya, namanya RT ya harusnya turun duluan baru anak gua belakangan. Kalau RT udah turun, anak gua baru turun. Nah terus gimana ini? Jadi kita nasib ya udah, kita ini aja dulu dah. Ya. Kita hitung-hitung nasib aja di sini. Kita sedih bareng-bareng aja udah. Mau gimana? Kerjaan apa nih kerjain? Gara-gara kerjaan. Kita benar ada bosnya apa enggak sih ini? Ya, namanya bos mah ada. Cuma kan lupa kali sama teh air. Yaudah dah. Lu tidur lagi dah. Gue mau tidur. Nunggu teh air kagak jelas. Oh. Rungkat gara-gara THR ini. Bangsat. Pusing.